Nuer Online TV. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ca lat ni ɣöö thiaŋ tëëkɛ ram mi ca näk ɛ bɛr, nak jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ New Land. Ram ɛmɔ ca lat ni ɛn ɣöö ca jɛ naŋ duel wal kɛ kuac kɛ kanɛ ŋic, you know. Ca na kulɛ jiök ɛn ɣöö mi tëëkɛ raandu mi ci bath mi kui̱ci gua̱a̱dɛ, tuɔk ɛmɛ dan kɛ run waŋ ɛ bä kä jɛn walɛ, ɛ bä kä jɛn gua̱a̱th, ɛ bä kä cäŋ dɛrɛ, go̱r kɛ jɛn ɣöö dee wä guɛl duel wal. Wa duel bi wal ram ɛmɔ jathin ca jɛ tɔ̱ gua̱a̱th dan la ni ti kɔn tin ci yiëëkiɛn jiɛn lath kɛ thi̱n. You know, ram ɛmɔ ni kɛ ɣöö ka̱n ŋic ci go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛn wä duel wal kä dee kɛn wä guil kä primary hospital ɛn dan te kɛn Gambela. Gua̱th dan, gua̱th in thiek kɛ duel gɔ̱rkä ki min thiek kɛ gɔaa lat ma bär. Duel wal ɛmɔ ni jɛn duel wal dan dee guil. Ram ɛmɔ ca lat ni ɣöö ca jɛ näk kä kuac kɛn i̱ kɔn nak jɛ duundɛ ɣöö ca lat ni ɣöö dee ka bär. Jɛn dan ca lat inɔnɔ. Guic kɔn rɛy wecdan kä Gambela pan kä jɛ kiɛ pan, canɛ ruac kä ɣöö tëëkɛ ciek mi ca näk ca jɔ yath ni duel gua̱th dan tëë thi̱n. Ŋäc kɔn tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rut in kä Gambela. Tha̱a̱ŋ guäthni mi kɛn kɔn rutdan kɔn gaŋ gua thilɛ duɔ̱m mi dɔ̱ŋ dee kɔn tikdan dee kɔn gaŋ kä jɛ. Pay ciek pan pay näk ni pan kä ca ran la nyɔk näk thiaŋ, you know. Ɛn nɔmɔni cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä wecdan kä Gambela. Nɛmɛ jɛn dan lɛ rot ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Mɛn diɛn wa cueer ɛn tämɛ, ci kɛn ji̱ ɛn ɣöö la ran ɛ bikɛ wäär, ce̱tkɛ mëë ŋäc yɛn ɛ diɛw jɛn lan ruac ki dhɔrɛ puɔ̱ny la jaal na bi thi̱n kɛ wäär, nɔnɔ. Bi raan bɛ ben ɛ lo̱o̱ bɛ rɛy kal ko̱ dee duel dee jɛ bi lɛp. Duŋni ɛn cɛn mala ninɔ. Nɔnɔ. Kɛn cueer tekɛ thi̱n. Kä cueer ɛ tɔ, mi ci raan jiäk kä ci jɛ gua̱a̱th dee ji̱ näk. Nɔmɔ ni jɛn kɛlɛ dan ɛn bɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛn tämɛ kä Gambela. Mi cɛ kɛn ɛ lo̱o̱ ci thil duɔ̱ɔ̱r mi kɛn jiäk ji̱ kiɛ ci rɔɔdu jiɛc. Ɛ lo̱o̱ ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci rɔɔdu jiɛc. Jɛn ɣöö dee kɛn näk. Nɔmɔ mi ti thi̱n kä kɛn gaat kɔn. Cik mi ŋäc ɛn pan ɣöö tëëkɛ gat kɛl mi ca kɛp kä Nuɔri, mi ci mul, dɔ̱ŋ cɛ mul cɛ jɛ cɛ li̱w kiɛ jɛ näk mul ɔ. Ku ri̱ŋdɛ, ku jɛ lɛ go̱r nɔ kɔk jɛ ca jɛ kɛp kumɛ pan, cɛ video rɛ cɛ jɛ nɛn. Nɔmɔni. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc. Go̱r jɛ guan ɛn ɣöö kɛn gaat Nuɔr dee kɛ la lɛr dee naath ruac kɛ kɛ. Tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti yar kɛ na kä Gambela, ci mi la na lɛt jɛ ni ciaŋ. Ala kɔaŋ kɛnɛ tap, kɛ ti jiɛk lɔ̱ŋ kä Gambela. Ti yar kɛ na. Kuanɛ päl i̱ duɔ̱ɔ̱p dan nak kɛ kɔn kɛ jɛ a bɛr. Kɛ bɛr nɛ kɛn kɔn la thok. Ci jɛn dan di̱t ni jɛn nɔmɔ kɔn i̱ kɔn dee kɔn nyiŋ kɛ kɛ. But nɛmɛ, ɛn rɛy dan kɔn i̱ kɔn la Nuɔri. Ni rɛy dan kɔn i̱ kɔn la Nuɔri. Mi nɛ kɔr dan kä ro dan, you know, dee bɛc. Kɛ cäŋ dee thil ram mi dee jɛ nyɔt, you know. Duŋni ɣöö kɛ wäär, dee raan dee bin dhɔru. Dee bin cieŋdu, dee ji̱ moc kɛ riɛk, dee ji̱ näk, kiɛ dee ji̱ moc kɛ buɔt. Mi ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ dee ji̱ näk. Okay. So ci Gambela ca wi̱c mi mɔ la wi̱c liɛth ɛn tämɛ. Ɛn kä kamdan kä rodan kɔn i̱ kɔn la Nuɔri. Nuɔri, kɛn i̱ ti kɔn ci duɔth jɔk ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ kɔn mat guäthni diaal. La thiaŋ ni ɣöö banɛ ran ni kä rodan. Thilɛ kɔn mi gaŋ kɔn rodan. Kɛn ji̱ tɛ̈r ran ti cual kɛ Nuɔri ti. Ɛnɔ. Okay, thank you. Buay Col, gua, kä dee ji̱ invite kualɛ kui̱c. Min yɛ jak email du, bä kɔn live kɛl, so maybe dɔ̱ŋ di mi lat di lat. Okay, ɛni, a wa lay nyɔk, brother Buay Col. Ɛnɔ, go̱rɛ jɛ bi kɔn live kɛl. Gua, thank you. Ca nhɔk. Ɛni, wait for me a little bit. So, go̱rɛ jɛ nɔ ba live video bä jɛ kul go̱r ni bi kɔn kul rɛy kɛl.